to dol rok taisa haino rok bai malai jasabka hingke tinini video rok tono jotono saiman tongbai khana tam videos namnani thangoi tong hingke abo hingke rok nugui mankha chini khachuksa chini tripurani khachuksa jotoni khachuksa chini tam sanai chini sar biswajit eba chini PhD khaijak chini sar biswajit chini doctor biswajit ni kongno tini salainai haisi taisa haino hai none tamni bagui ma salaikai hinba chung bini kokrok no hingke norok nugui mankana miyani ageni dino norok nugui mankana bono PSO ni hinjakmani chini sar koktuma tumnai sar songnai aro chung nukha hingke ang bini mungrokno salia hingke chung borok aro nugui mankha je bono nihin jakha mane tam sanai PSO belai no abo tam ni bagui jani hinka amo to chung saimane ni kogya kho hinkai chung jefro bini bukhung ni kok khaya afro chung saimane bro tam ni bagui ni hinka tam khani ni bagui ni hinka hayada ba dol rok hinka actually nihin jakha abo kubui kok pia tam ni bagui nihin jakha abule chung tak bo saimane yako hayada ba dol rok hinkai kokroi hinkai nugui mankana bini dream eba bini imang roksi bini imang asu kotor norok jotono nugui mankana hayada ba dol rok belai no imang kotor tui bo tabuk tong tongo joto tripurani borok no kusugo karinani bagoi bini imang hangke amo hai nije ni imang ya binamo mane sanai sini ja dofa state haste rok tui bini imang belai no ma hai borok sini hawa botongani nango sini tam sanai sini dofa rok botongani nango hayada ba abo hai borok tongkha hangke chung asa khai buskang ni dino tebo daki no buskango agogoi thangmana no nugui mankha bini market dogo asuke tabo borok kuthumbu hasukni khuri je bazar ketal khulok mani asuke borok kuthumbu pa একটা টগলানি দাম সে 800 700 busuk naiti busuk mane kahamungkha chung prothomot bazar prothomot business nango chikon to kotor to prothomot chikon business no hete kotor khe thangnai ta hayada ba dol rok hingke hamono naini chung kaisa borok togla kaisa phalani bagoi gari bhara 20 taka 30 taka kai thanani simisi thangpai hingke bini o jagao prai 60 taka thango hingke o jaga bini tiffin khorcha so milu bini bazar chata tadari bini 100 taka thanai minimum 100 taka thanai hingke bini 600 taka 700 taka phalga hingke 600 taka simano 800 taka phalga hingke 700 simano যদি বতাবো নিজেনি পারাও নিজেনি এরিয়াও যদি বাজার খাইoi o jaga phaloi mankha hingke naidi bo 700 ni jaga 700 bini wngoi thangkha aro kuno tei gari bhara tiffin khorcha hinui bo tongna nangya thangkha phalka bas thangkha nogo thangkha phaika phalka nogo thangkha hayada ba dol rok hingke amo belai no kaham wngkha ama haike no khulungna nango bazar tazar rok hingke tei bini o juta moja rok no tui to borok rok belai no comment khailai kahamo khaika hamyo bo khaika bini juta ni dam tei bini chosma ni dam khwnawui baksa borok rok khai kirijagoi tongbai kha haisi mane kirijak ta asukta dam ni paikan noi hayada ba dol rok ari kanai no bele bini je talent tongo bini je talent phunugoi tongo bo te abose dam ni kanane nango haisi te bosi dam ni kana nango nung ulda kok sawoi nung 20 taka dam ni kai tonga ang kai bo 20 taka dam ni kai tongnai kok doba are bini talent tongo bhai bujinari bini talent tongo bokanani bini bujukto tongo bokanai no nung bono ulda sawa sama bai ki bo kono ki songoi thangnai ko ekta borok tongo bini kahmo naisigoi Manya sini o ngo bosong ko moni bago nyato tini oti ke lai ma tongo ta nijini business kurui nijini bazar kurui nijini tam sanai nijini busai maya abo hai tongo haisi kisa misa borok tongo amor no patta tari de amti borok no pattari khang khai niji ses haisi abo hai borok no pattari khang khai chini mo service di Debbarma bobo kusugo kai mangla eba bobo je bini imang nugoi tongmani bo to kusugo kanani ku kogya herba bo buyosi kusugo tlangani naitong hingke bini je imang rok bebak se tola bongoi thangnai bebak se tuyo kologoi thangnai
hingke bo keboni kono takhana tu actually bo pura je bini samung khai tongmani je buskango agukui tongmani agukui thangto khe ba bono public rok onek support khai tongo taboso jora karon bini kaham bo thai manui tongo kaham bo thai manui tongo auto riboi tongo bazar khulogoi tongo modo kono loss ya modo kono khoti ya dukani na bagoi bono ঠিক আছে bo rang kom bes jotono rori man gla khair ba jotono ri mai apano to bo buddhi dori oi tong bele no buskango thangni hnoi to sahajo khai tong bele buddhi bai phono kok bai phono hayar ba hangkai nong amono bujina nangnai bui onek kisu bada khane bagoi phai mano sawi no mano kok motui rono pata tar di haisi tu dol rok sung naisinglai tongnai bo tam rok no tuyoi tam topic no tuyoi je bo thanani nangkha amono sung naisinglai tongnai buskang ni sal o sung abo rok no nugui bo sung video rok mar banok laisinai hayar ba dol rok hingkai tinini video no bisi kok salai hingka kok bangoi thango hingkai okoi ekdin o hingka ani video rok kisa phaimani kom ong thangrana dol rok ang kubuni jaga o thangnai hingkai amoni bagoi ani video rok kisa kom no phaisinai o koi ekdin o hayar ba video rok swnamnani tai maya pho nongoi mano jodi mankha hingke to ang ekdom obossoi video swnamoi phainai norokni bwskango tu dol rok